Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Laawaatin a'an li yaal. Jo' naq laa'at xinaataqla chaq sa' ruuchich'och', jo'kan ajwi' laa'in xintaqlaheb' sa' ruuchich'och'. Ut sa' xk'ab'a'eb' a'an ninsantob'resi wib', re naq santob'resinb'ilaqeb' ajwi' a'an rik'in li yaal. Moko ka'aj ta wi' chirixeb' a'in nintijok, nintijok aj b'an wi' chirixeb' li te'paab'anq we sa' xk'ab'a' li raatineb' a'an, re naq junaqeb' ta chixjunileb', jo' naq laa'at, at inYuwa', wankat wik'in ut laa'in aawik'in. Jo'kan ajwi' junaqeb' ta a'an qik'in re naq tixpaab' li ruuchich'och' naq laa'at xattaqlank chaq we. Laa'in xink'e reheb' linloq'al xak'e chaq we, re naq junaqeb' ta a'an kama' laa'o juno ajwi'. Wanqin rik'ineb' ut laa'at wik'in re naq tz'aqalaqeb' re ru sa' li junajil ut chixnaw li ruuchich'och' naq laa'at xattaqlank chaq we ut xaraheb' jo' naq xinaara laa'in. At inYuwa', eb' li xak'eheb' we nawaj naq wanqeb' wochb'een b'arwi' wanqin laa'in, re naq te'xka'ya linloq'al li xak'e chaq we, xb'aan naq xinaara rub'elaj xk'ojlajik li ruuchich'och'. At inYuwa', q'axal tiik laach'ool, li ruuchich'och' ink'a' xnawom aawu, a'ut laa'in xinnaw aawu ut eb' a'in xe'xnaw naq laa'at xattaqlank chaq we. Laa'in xink'e chixnaweb' anihat laa'at ut toj tink'e chixnaweb' re naq laarahom xinaara wi' wanq rik'ineb' ut laa'in wanqin rik'ineb'. Raatin li Qaawa'.